Compermesso, pezio! Prima o poi, tutti, abbiamo... Ma... C'ha già il pallone di cera, c'ha... Amore... Dimmi, caro, dimmi, dimmi! Una... Una fetta biscottata... Una fetta biscottata... Ma che devi fare della fetta biscottata? Domani ti faccio un bel brodino, eh? Domani ti faccio il brodino! No, io ce la faccio stare qua, scusati, io non ce la faccio stare qua. Una fetta biscottata... Ah, che è tutto qua? Ma io vado di là... Vado a far me... E papà, dai, stai calmo, papà! Una fetta biscottata... Hai sentita? Mamma, domani, domani... Abbiamo quanti... Boh... Se ne vanno gli altri che devo stare a fare... Con permesso... Perchè non andate... Una fetta biscottata... Una fetta biscottata... Questa irta strada... Questa irta strada... Questa irta strada... È un giorno... È un giorno... È un giorno... È un giorno... Una... Prima di morire... Una... È un giorno... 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 È un giorno...